Witamy w 2025 roku. Tak dziś wygląda sztuka współczesna. Cześć, jestem Karol, obserwuj mnie po więcej. Na Art Basel Beeple nie przywiózł obrazów, przywiózł roboty milionerów, humanoidy stylizowane na Bezosa, Muska i innych, spacerujące w garniturach. To instalacja Regular Animals, satyra na status, władzę i technologię. I to jest dopiero początek, bo gdy roboty tanieją, artyści zaczynają je personalizować, a galerie powoli zmieniają się w scenę dla maszyn. Pytanie brzmi, jak dziwnie może się jeszcze zrobić? Co o tym myślisz?